Kontentu un bia mas ku bo t'ei ku nos. Bon bini serka Goriaka. Mireille Adelina Winster i Rose Maduro ta lider di e grupo di karnaval Bimbo Buladenter. E aña aki e grupo lo mester a selebrá kuater aña di partisipashon den e zomerkarnaval na Hulanda. Mireille i Rose a nase na Kòrsou i nan ta konta nos diferente aspekto di e grupo pero tambe kon ta pa partisipá den e karnaval di Hulanda. E tabata poko druk dor ku ya ami ta na kas, mi pareha ta na kas, yu ta na kas ku lès. Dus e tabata un temporada basta hektik. Pero di otro banda el a pone ku nos ta hasi hopi kos ku nos kier hasi. Hopi rato kaba den kas ku tuin. Ami tambe a kuminsá traha na kas. Mi kasá si a bai traha gewoon kaminda el a traha pasobra ta imposibel pa e traha na kas. Dus mi ta tin bastante siman mi so. Inderdaad hopi tempu liber sèg maar, no liber pero hopi tempu pa por hasi hopi klusjesnan ku tabata pendiente. Bo stan tin miedu di haña corona? Dus mi tabata den februari hopi mal ku tur e sintomanan ei. Dus Mi kier sa mañe caba, ta mester lo hopi poco, pero mi no tin miedo den esi, nee. Ami tampoco. December ami a haña e griep, duizeligheid en alles. Mi tabata na Kòrsou. Ku bo tin miedu di dje, e no ta keda sin bin tòg, dus ya. Kuantu aña bo stan tin ta partisipá den zomerkarnaval? Aña ki lo bira nos kuater aña, si nos kont'el laga den aña ki kai afó tres. Konta ku e grupo. Bosnan ta tin un idea kaba? Kiko ta ta bosnan idea? Kon leu bosnan tabata? I kon bosnan a sinti ora ku tur kos a keda kanselá? Nos a BBBA ta un di e gruponan ku mes mes tabata kuminsá traha fe trempan. Anto hopi bes nos ta e promé ku ta show paña, nos ta kuminsá nos kosnan fe trempan pone kla. Lo nèt e aña aki nos kosedó a bai Kòrsou pa hopi largu, dus esei a trese un tiki vertraging, anto nos tambe a kuminsá manera un bechi laid back van oké, laga nos ward'é, ora e yega nos ta pak op tur kos lié. Normal nos ta kuminsá traha e kosnan ku di man, ku e kabes, keseinan, pero asta esei Mireille tabata malu, despues Mireille a bai Kòrsou. Nos a keda, ami ku Wiwi, nos a keda stel uit, stel uit, pero masha straño mes pasobra no ta nos asi eigenlijk. Anto a bin e corona gebeuren na vigor. Einan nos a disidí di wanta un tiki ku e trabounan, anto tiki tiki wacht af kiko ta bai pasa. Anto nos a bisa van oké, si stel je voor ku si carnaval ta bai door tòg, nos ta kuminsá traha planning. Kuantu miembro bosonan tin? Nos tin ongeveer sesenta i algu miembro, e ta varia tur aña un tiki, 58, 63. Eseinan ta floor members? Eseinan ta gewoon nos membersnan. E klopt, nos tin un team di ongeveer diesinku pa diesocho hende ku ta yuda tambe derbij. Nos ta tin un grupo di baile tambe di Rachel Brito ku ta seis bailador. Anto e banda ta dje sinku hende, Extas Musica, ku tambe ta kompañá nos tur aña. Ku e guest star for di Kòrsou. E karnaval di Hulanda e tin hopi elemento di karnaval di nos islanan, laga mi bisa asina. Ki bosan ta haña falta di dje akinan? Wel, bo sa kiko, in ieder geval e falta di e dos dianan, pero mi ta comprende cu dat esey ta verg masha masha hopi inzet y ta bay ta mas caro. E trabou, e voorbereidingennan pa grupo ta mesun cos cu di Corsou, numa nos ta hacié pa un dia y na Corsou pa dos dia. Voor de rest, door ku e karnaval ta un mas gemengde karnaval ku tin diferente tipo di folklor den dje, e ta trese un toke hopi diferente for di loke nos ta kustumbrá na Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Kon bosnan ta eksperenshá e públiko ban di kaminda? E kontak ku e publiek semper ta hopi hopi great. De, tin sierto kamindanan di e ruta mi ta ripará ku tòg hendenan ta bula den kaya, bula den e gruponan. Nos a yega sierto kamindanan ku e ta bira asina eng dor ku bo tin ku pasa den dos banda di hende, hendenan ta bula meimei bo grupo balia. Anto e ta duna tòg un gevoel masha masha eigenlijk niet prettig mes pasobra e ta e ta e ta eng. Tin kaminda ku tin dranghek pero ta yega un sierto parti ku nan ta bula over di dranghek men uiteindelijk bo no ta skap'é kesei tampoko pasobra ora nan disidí ku nan ke bula den e dranghek e drangheknan no ta para nan eigenlijk. Remarkabel ta ku nos guest starnan tambe. Ta yega sierto kaminda Koriaka ku nan no por ni kanta na drechi pasobra ken ku mira nan ta bula drenta den grupo, bai saka potrèt, bula riba nan, weet je wel, manera ya ta kos normal. E ta leuk si, pero si bo tin e henter ruta, ora bo tin ku artistanan anto kada bes un grupo di hende ta bula bosha na sinku, dies hende pa saka potrèt, E no ta leuk, bo no por show manera bo ke show tampoco. Ta asina ku segun mi te lastu dos añanan òf te aña ku e ruta kambia aña pasá, Gemeente Rotterdam òf òf e kuerpo polisial a disidí ku nan no ta sòru pa e beveiliging mas durante zomerkarnaval. Dus e problema di mas grandi ta sinta. E Stichting Zomerkarnaval mester hür in beveiligers, dus privé, pa mantené e E como ta orde. bisa, e veiligheid durante marcha. Dus e ta e ta un kos hopi vervelend. Bosan ta sinti ku bosnan ideanan i bosnan ponensianan ta wòrdu realisá òf ku nan ta wòrdu tumá na serio? Sigur sigur, pero tin hopi kos ku ta asina hopi aña kaba na un bepaalde manera palabrá. Anto bo mester Hulanda ta un lugar ku hopi regla. Tin kosnan ku bo ke pero ku no por otro. Pero una bes nan splika van dikon, pasobra esei ta hopi importante, e komunikashon anto pa splika dikon. Komo grupo bo ta komprondé si, anto ya, bo tin ku rui maar met de riemen die je hebt. I bosnan tin akinan na Hulanda tambe bon komunikashon ku otro gruponan ku tambe ta den e karnaval? Gruponan tin bon kontakt ku otro? Nos ta un grupo relativamente hoben, mi tin ku bisa ku den e tres añanan for di dag ein gruponan a aserká nos, a yuda nos, a duna nos hopi konseho, anto nos tin basta bon verstandhouding ku e otro gruponan ku ta di Antias, en ieder geval di Kòrsou, E gruponan ta basta uní, mi tin ku bisa nos ta traha huntu na loods tambe, bo bo sa kon un man ta laba otro, un ta yuda otro en zo. En buiten de karnaval periode tambe nos tin kontakto ku otro doño di gruponan. Kiko ta kosta manera un trahe pa partisipá den karnaval akinan, por ehèmpel den bosnan grupo? Ya, max ku nos ta purba mantené ta kuater shen, dikon? Pasobra E nan ta ya carnaval leuk na Hulanda, nan ke do mee, pero aki nan sena nan ta wak eigenlijk, nan zijn hopi, door ku ta un dia bo ta bai carnaval, anto esun dia ei ta echt e die hards nan bo ta haña ku ta do mee ku carnaval, anto e otro nan ku ta haña leuk ku ke do mee, ta twijfel toch entre van bai un vakantie of saka mi sèn na otro kos ku mi sa keda un dia pa carnaval. Ora bo paga banda, bo paga extra beveiliging, materialnan pa dòrna, ko'i bebe, ko'i kome. Kiko ta un budget ku bosnan ta traha kuné? Kuminsá ku e kuatshen florin no ta cover e. Dus, kuantu sèn bosnan ta hinka den e grupo? Den e kaso aki di nos komt nog iets meer bij kijken, pasobra nos tin material, nos tin ku warda nos material, nos tin ku huur un lokaal ku nos ta yama sede, ku bo ta paga henter jaar door, maske e ta un dia tin karnaval, bo tin ku paga diesdos luna pa bo por tin e, ya, no e ta duna bo kontrakt di seis siman. Anto awor aki tambe, toevallig siman pasá nos a hür un opslagplaats erbij pa warda e e material. Pasobra ku bo tin un sede ku bo por traha no ta nifiká dirèkt ku bo tin mag di laga bo kosnan atras. Dus aparte di e onkostennan di banda ta bin zonido apart. Di mes bo tin ku hür un van, un busje pa voorraad, proviand en zo. Alle bijkomende kosten, verzekering et cetera. Anto daarbij tambe e e opslagplaat plus e lugar. Per jaar e ta kosta nos tussen de twintig en de vijfentwintig duizend. Na na tur ku tur gastu. Sí, anto hopi bes no ta rete net net, tin aña ku asta nos por ga overheen. Sí. En ku ta abo komo doño grupo ta keda tòg ku e min bedrag. E min, sí. Anto esei ta ku nos no ta hasi car wash, nos no ta hasi barbecue, want in Nederland is er niet te doen. Komo stan ta mira e karnaval den un stadion style di Brazil? Esaki ta mesun leuk, pero het is wel een optie, pasobra uiteindelijk, wanneer bo mira awor aki ku corona, nos a realisa ku asina tantu kos por ku prome ke seño e no ta ni pensa pa hasi. Ki bosnan lo kier a bisa e karnavalistanan? Pa nos nunka mas no take nada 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 for granted. Nunka mas desde awor aki. Mi ta mester nan pasenshi otro ai nos stay back to tour ku poder di Dios. Ban spera ku nos por tene nos mes na reglanan ku mas lihe nos ta sali for di e situatie aki. Shonnan kòrda ku ta huntu nos por kombatí e viro di korona. Ban sigui mantené nos distansia sosial, evitá aglomerashon, anto ban sigui kuida otro. Mi ta konta ku bo pa e próksimo edishon. Chao!